Saludo de solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Isa pa. Ay. 1, 2, 3, go. Saludo. Saludo. Go. Saludo na doble baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Okay. Ito. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Arnis exercises. Rolyo. 10 beses. Simulan. Ay, forma pala yung tulog. Sige, continue. Like. 2, 3, go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Forma. Rolyo. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse rolyo. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inside rolyo. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Inside reverse rolyo. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Redonda. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Reverse redonda. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abaniko. 10 beses. Simulan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Stances. 1, 2, 3, go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. RD 7 stances. Practice ko, hinig ko. 1, 2, 3, go. Saludo ng solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Arnis 7 stances. Normal stance. Straddle stance. Normal stance. Forward stance. Normal stance. Complete forward stance. Ano? 1, 2, 3, go. Normal stance. Straddle stance. Normal stance. Forward stance. Normal stance. Complete forward stance. Normal stance. Backward stance. Normal stance. Complete backward stance. Last pugay. Pugay. 1, 2, 3, go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Single sinawali na solo baston. Forma. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, go. Forma. Isa pa, ang video ko isa. 1, 2, 3, go. Forma.
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ano yan? 1, 2, 3, go. 12 are knees striking techniques. 1, 2, 3, go. 12 are knees striking techniques. 12 are knees striking techniques. 1, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo, siyam, sampo, isa, yung dalawa. Ayaw ng ikat. Padayan lang. Isa. At isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampo. Isa. Na ba? Video po. Pa. 12. Wait lang. 1, 2, 3, 12 are knees blocking techniques. Isa. Dili kaya ko asa mag-front. Dara, anak ko. Yan na lang ng front. Kato lang skill. Yaman magkita. Sige. Hamong joke ano ka wala ka unsa. Katag yung TikTok nga tong ipok. Nagdagan good. Sige, go. 1, 2. Mga pressure na ba ako? 1, 2, 1, 2, 3, go. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa. Labing dalawa. Yung isa sa tubangan. Ha? Tubangan. Labing dalawa. Sige. Ilapit ko sa tikas. Blocking technique. 1, 2, 3, go. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampo. Isa. Dalawa. Ano pa? Anyo. Striking. Hindi ako ikat. Ha? Wala na ikat. Cut na. 1, 2, 3, go. Saludo na doble baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. O. Handa. Single sinawali na doble baston. Forma. Isa. Uy! 1, 2. 1, 2. Ano? 1, 2. 1, 2. Ano? Ito kung ay. 2, 3, go. Saludo na solo baston. Da. Ay. Ito. Saludo na solo baston. Da. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Da. Anyo. Uno. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampo. Isa. Forma. Ay, forma rin. Go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Anyo uno. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. Sampo. Isa. Forma. 1, 2, 3, go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Anyo uno.
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. 10. 11. Porma. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Kapa. Anyo. Dos. May wala na akong ikat. Okay. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Anyo. Dos. Simulan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Anim na day. Mga leche. Sige. Sorry. 1, 2, 3, go. Saludo na solo baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Anyo. Dos. Simulan. Isa. Forma. 2, 3, go. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. 10. 11. Forma. Anyo. Dos. Simulan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Forma. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. 3, go. Saludo na doble baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Doble sinawali na doble baston. Forma. Sorry. Again. Sige. Forma na diretso. Forma. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Wala na po. 1, 2, 3, go. Saludo na solo doble. Isa pa. Go. 1, 2, 3, go. Saludo na doble baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Po. Handa. Doble sinawali na doble baston. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Ito ba? Ito man to. Ito ba? Again lang. Again. Sa 1, 2, 1, 2, 3, go. Ikat mo. Wala. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Four. Ano yun? 1, 2, 3, go. Sab. 1, 2. Saludo na doble baston. 1, 2, 1, 2, 3, go. Saludo na doble baston. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Handa. Single sinawali na doble baston. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Handa. Handa sa pagpugay. Pugay. Isa pod na front. Okay. Sige, ready. 1, 2, 1. 1, 2, 3, go. Forma. Handa. Handa pa. Isa. Buyok. Sige, 1, 2, 1, 2, 3, go. Hindi lang. Rolling lang. Go.
Single sinawali na doble baston. Handa. Forma. Isa. Last na. Distract sa mata. Amay. You're ready. 1, 2, 1, 2, 3, go. Single sinawali na doble baston. Handa. Forma. Isa. Ano lagi ang kamot? Single sinawali na doble baston. Forma. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Forma. Handa.